Айан сырыытыгар быһаччы суолталаах үлэ Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү икки ардыгар барда. Билигин икки улууһу ситимниир Чыбыыда үрэххэ понтоннай муостаны түһэрдилэр. Онон Бүлүү бөлөх улуустарыгар мэһэйэ суох айан сырыыта саҕаланна. Сиһилии улуустааҕы корреспондеммыт матырыйаалыгар. Бүлүү Автодор Үөһээ Бүлүүтээҕи филиалын үлэһиттэрэ Чыбыыда үрэххэ ыйыллыбыт бириэмэтигэр понтон муостатын түһэрдилэр. Бэҕэһээ манна биһиги коллектив Үөһээ Бүлүүтээҕи филиал Бүлүү Автодор күүстээхтик үлэлээммит бу маны бэҕэһээ киэһэ 11-гэ туруордубут. Манна туохпутун звеноларбытын наһаа уһун гынан кээһэммит манна бэҕэһээ биир звенону манна холобур билигин барыта 11 звено түһэн тура ити апрелин кытта береговойун кытта аахтахха онон буоллаана бу манна биири көҕөртөммүт бэҕэһээ манна сүө баатык түһэрэн кээстибит. Чыбыды үрэҕин туоратар муостаны тутууга Иркутск мострой тэрилтэ үлэһиттэрэ күргүөмнээх үлэни ыыталлар. Ону бу бу балаантан биһи фугулар этэллэринэн уонна бу биһи туохпа сагааччыппыт оттон биһи упур дор Вилюй начальнига Андреев Николай Иванович этэринэн этэринэн уонна оттон бары этэллэринэн бу муоста быйыл күһүн киириэхтээх үлэҕэ хайаан даҕаны. Онон биһи эрэнэбит. Уонна киириэдэн биһи холобур бары баҕа санаалаахпыт. Онон айанньыттар бары да кэтэһэр Чыбыыды үрэҕин туоратар муоста быйыл күһүн үлэҕэ киирэн, Күһүн-саас маннык эрэйдэри үөскэппэт буолуоҕа. Татьяна Потапова, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.